Timor-Leste li Rússia, autoridade aduaneiro, hamoto com parceiro Sira, lança oficialmente declaração eletrônico passageiro, Rússia, autoridade aduaneira, no serviço migração. Quinta-feira, lorn 5 dezembro, tinha ring rua Ronald Reisinghat, e a salão auditorium Sarana Guzmão, Ministério Finanças, saitar clarandili. Ministro Interior Francisco da Costa Guterres ateten, sistema ne importante tebes, tambah atu digitaliza sistema irrailaran, nomos railiur, hodi facilita diakliutan, passageiro Sira mai Timor-Leste. Banhira turista Sira atu tama mai Timor-Leste, Sira tenki preenche uluk kirkode, nune banhira tomai, la precisa hendang, Sira sohaturu det kode kirne. Atuloy pa, ito si Milion. Yan ay facility sini, kita masih perlu apartemen, bela, dia punya sistem de controle by passeio. Assim também estabelecemos informações antes de itu. Agora, bem ini, menurut otorman mak saya salvar, kita lah consegue o tempo para kita tiba hari dia. Total barang seri eman itu menjelas, ini tiada faedah. Kita mas pronto, trabalhamos com criar essa que problema itu é nem agora. Antes de tomar horas giras antes, kita tentang. Kita punya main cek kalau sisi yang mana dia, yang mana itu tidak. Kita preparar tu. Mau kita tomar pronto, itu yang emak kebahan lah itu pada saya mailnya, ama interview itu pada cek itu. Kerja ke kita sendiri emak senti dia kata mais orang diguli. Salah itu harus kita macam apa itu footfall yang mana harus fatir benda halama. Quando kita analisis tu irmã mas pronto itu harus kita saya jalan apa itu footfall yang mana ne cria esse problema de todo assim. Ele sente aí para nem tratamento lá. Digo que harus kita tambah kita halu analisis seluruh tempo itu. Tapi cek itu agora hoje ini detalhes macam dados macam hari itu compara tenia dados macam simus ada lain problema não belus kita yang mana ia resiste problema itu ya emang preparar dia depois mais então mais tal interview depois de interview check out bagus sekali memang kita tapi kami hamba fungsi itu boleh seperti itu fatir macamnya populasi sebenarnya sebab yang masih sistemnya ajuda tetap situ. Reportagem Novai Magno, Televisão Timor Post. Janela informação ba emogoto atau tem informação atual dia kliu kita haluha hane botão subscribe like halo comentário no fahe tutang ba media sosial hotu.